Jose Mourinho chuan team enkol na athok le ta a Portuguese manager hian Benfica somna pomin inremna thuziak turin anin pei to a Carliam Tak Khan Benfica manager turalak lu ani UEFA Champions League a Benfica nan muala Karabakh laka 2-0 in mashuai ma se 3-2 nanin le thartira Carliam ta thole ni zanin khel result wangin Benfica nan manager Brunelak an ban ngala athak turin manager tonshriat nei Jose Mourinho an bengal Benfica hian nikum September thatir khan lekhi an laluta Premier Liga le Takadi Portugala panina ni in Takada Liga an championa Champions League le FIFA Club World Cup round of 16 an lut tun season Premier Liga point som panni mu theya tangin point som an mu a palina din mun lu mekin Jose Mourinho na engkol nuwa match khat ne na chan puin point som le pathum muin tuna hian league table a panina din munan lu lekan hoya Benfica result a chelowa Karabakh an ne lawa wangin an ban Portuguese club hian Mourinho chu inrem na an nei pui ngala ani hi FC Porto changaron lar chuak nei in Benfica a enkol chuan Portuguese league po anung sotang kumsom ruk pani mi Jose Mourinho chuan Benfica hian anena kal turin kadu le du lo min zota tu in nge Benfica nar thayang ke chuan hetiak hian somna thale du om hi ka nar thailo ti in a soi Mourinho an team enkol na a bul atran na chu Benfica ani a Masa club president nenanin ngei lo awangin mesom pakhat bak akai roi man lo club te naw jok enkol chun zomin chumenwa FC Porto azoma sangni pathum sangni pali season a pheichuan UEFA Champions League ka tu kho kha ina kan hriat lo FC Porto a champion pui Benfica hian Champions League ka Chelsea Newcastle United Bayer Leverkusen Ajax Napoli Juventus le Real Madrid tan machondona an mabakero ahar sadon tonshriat nei tha Mourinho tan chawna phurom le hautak atlingang kumsang ni pali khan Portugal ram chua sanin team liam dang a enkol trana English team lian pahni Chelsea le Manchester United en Colin engtiklai ma a team te pola chiarte lo Tottenham Hotspur sa enkol boka Inter Milan le AS Roma te Italia en Colin Real Madrid Spain lama en Cola Fenerbahce lo kai shoi to in lo tin na po thanem tak a chong to no moi tam tak choi ma se tu na ya ero ro pui takin a chelei thei big lova a team en kol nu nung ten an ban zela tu na chuan a hriat chen huna akir le ta a khel mual chung mai baka khel mual po na a che that chun zom nge a tul don ani Song Hyun Min chuan Major League Soccer MLS club Los Angeles FC Azoma Real Salt Lake laka 4-1 in nena achan pui South Korean tlangwal so na hian minute thum na leka goal mashwaya khung trana minute som parukna hladeu taka trangin goal a khung bok son hi kan hria theu angin Tottenham a vul takin a omani kha Son Hyun Min chuan in khelbana ka khel that le thiam big wanga hat-trick siam kanilawa ka thianten min thlop tha ema amor bok tua ka trang mai chawani mi malthil ti ni big lo ti in ngai tlom takin asoya English Premier League ka ache that ber lai po in son hi trongkam che film khurtak ani a midang ta na ngai thak se tur ang achak chok ngai lo Lionel Messi Inter Miami tana contract nei lai chu tun season sangni somni panga somni paruk azo rualina top dona inrem na thar la nei chi lo ma se khothang chanchin bumi te chuan Lionel Messi hian contract thar aziak don ni nan soi Messi hian Europe khomwal puya hlotlin na thei zong a chanzo nuwa Major League Soccer apana MLS apo player munom big ni in mipui hi ber ani Mitam tak chuan Lionel Messi hian World Cup sangni somni paruk khel turin in tuai hriama dua chu wangin Europe lama akir le mai thei ni in an soya ma se kum som thum pariat mi Messian khodang a hoito arin omlo zok Argentina captain tan chuan Inter Miami tana khel chun zom hi a fu zok arin oma World Cup sangni somni paruk thleng tu turi United States Mexico le Canada te an ni a hei wang hian in elna liana tana alawin ben bel lok sa hi atan ti mak mu pakhat ani Ballon d'Or voire dong to tu Lionel Messi chuan Inter Miami tan in elna franga met somruk pani akhela
go som nga pali a khung sak le to awang lai pel to do ma se goal khung le thian te pet goal tur siam sak konga ero ala chuai lo zanina hian football huang bi ka choi moina ngai hlut tlo ber te zinga mi Ballon d'Or semani dona Ballon d'Or huanga hian mi pa bi ka hello mandong turarin kai berchu Ousmane Dembele Lamine Yamal le Rafinha te anni mimal anga che that apoi mo thin awangin zanina hian Rafinha nge Lamine Yamal nge Dembele dongang ti chu in elna in nial thei tak pakhat ani Mizoram Volleyball Association MVA buat sai VCLC volleyball tournament sang ni somni panga khel hun naya teltum tan September ni somni panga ninga ni thleng ming pek lu thei ani Roman nan chuan in elna hi October ni khata tangani som chungin Ardeng Thoma Indoor Stadium Mualpuya khel tur ani a ma ni veng khua mal chawin tel thei ani join anga tel phal ani don nowa tun thuma hian veng khua volleyball thiam ber chu ashriat thui don ta ani players ten an vote dei na hmuna ang khel tur ani dona vote la nei lo te chu other card manga indik tur an ni ang in khel huna piangin other card emo ID card emo cancel tur ani a keng lo tan khel thei ani don lo vote nei dei kum sang ni som ni panga January ni kat nulama son te pom an ni don lo a chu wangin he tournament wanga in son thar thut te tan mun a om don lo ani Pro volleyball awanga Mizoram volleyball kan ngai hlut em to nu a kumina inter VC inter LC tournament mu nom tak kan en le thei tur hi Mizo in fiam mi te tan in fiam na ngai na tu te tan chuan alo mom tak zet ani China Master Super 750 badminton tournament chu Karliam ta khan khel ani a in elama chonturian Indian badminton player tra Lakshya Sen baka Ranki Reddy le Chirag Shetty te anin lan Lakshya Sen hian season of mang thalowa hliam wanga a boi baka a in khel chuna po a khel thatok lo kumsom ni pali mi men singles wanga in lan thin Lakshya Sen chuan in rin tok na ka nei sana ngai le a match ma sabera tangin a thathei ang bera khel ka tumang tun malama ka borok angkha nei le nge katuma season top ma ngein chutiang chu athlen po ka be sei ti in asoya Lakshya Sen ti tun din huna India badminton player zinga mi pahuanga che thabera ngai ani September ni somparuk atanga ni somni sang ni somni panga chung khan YMA Chan Marie Hall Lungleya Lunglei East BL to MLA Pilalrin Pui sponsor mangin Lunglei East Intervillage Badminton Tournament khel ani a he tournament a hian September ni somni sang ni somni panga in rin nia morbok ni in men singles huanga Ramthar Tlangwal Oliver Rodin Moya chuan har satna lian tham tok lovin Ramthar Tlangwal bok Alfred Van Ram Moya laka straight set at ne na changin champion no moy akhum men's doubles huanga Zobok player tra patni Roser MS Tharzeler Laldin Kluanga te chuan men singles a final lut thei Oliver Rodin Moya le Alfred Van Ram Moya te laka straight setin ne na an chang kumsom thum panga chunglam men's doubles a Roger MS Tharzeler le lalmanga izwala te tang dun le pulal rin dikaral te le pulal thangvunga te tang dun in khelin in khel mu nom taka truanin pudi dikale pu thangvunga ten ne na an chang men's doubles special final Putia male pulian tluanga te chuan pumara male pupuya te ne lovin champion no moy an lo kumsomli chunglam in elna pu semi le pute te a Chan Mari pair te chuan puthamona le purama te ne in champion no moy an choya kumsom nga chungama pumarwa ta le pumare mate chuan pu RS le pu zamaroi te te ne in champion no moy an choi bok team in elna huang bika kumsomli panga chunglam in elna electric veng local council chuan Chan Mari local council na in champion no moy an choya kumsom thum panga chunglama Chan Mari local council chuan electric veng local council laka champion no moy an choi vele boka he tournament a hian in elna ngai rutlo berchu men's team ni in men's team huanga hian semi final la Ramthar ne tu electric veng le Chan Mari blue ne tu Chan Mari red te anin tuma
final mu num taka chuanin chan mari lam hian ne na changzo talovin electric veng lam an champion ta ani Karliam ta khan samthang GNS at buat sayin trial fa wang games voisom li parukna nei ani a September ni sompanga thotran ni jangkhan samthang community hall hon ni in Karliam ta in rin ni khan khelso ani trial fa wang game si samthang khuwa hian kumsang kha zakwa somsari pakwa tangin an mangtrana kumin hi voisom li le paruk an man na ni in akhua anga hetianga in elna hlotling big an nei thei hi an fakom takzet ani Mizoram Rifle Association chuan 12 Northeast Zone Shooting Championship sang ni somni panga chu September ni ria ta tangani som pathum sang ni somni panga chung khan aizola an neya Mizoram chuan gold somni panga silver le bronze somni pakhat ve la in overall champion an ni Northeast Championship hi National Championship khel tur zonna ni ngala Mizo Silai Cup thiam mi som pathum chu in elna sang zoka in lan turin anin kap ting ani ahun laya Chelsea le Manchester United tana in lan Taiwan mata chu chol maila tum lovin Australian club Melbourne victory tang contract aziaka in khel ala tum le season masa khan one mata hi Western Sydney Wanderers tana khela Marshall League match voicearia chi in khel bulatran tuna hian A League lama a elpui azoma an elpui azom chan hi in khel tama duwang nia soyani kumsom thung pasari mi one mata chuan match ka khel du zat bituk chi kanilawa chuti rualin atam thei angber in khel chak mi ero kanithung club tana trangkai na nei kadua midang tranpui tu ni tura khel kadu ti in asoya Manchester United le Manchester City te in khel tuma po langsar taka khel thei thin one mata hi Australian League a peichuan anok saka win arin English Premier League champion lai Liverpool in no moi hum him zelan tumzi antar langa inrin ni zana Merseyside derby a Everton chu chuanin an ne league match nga an khel to la chak vekin Liverpool hi tundin mun English Premier League khel to china league table mashuai tu an ni mek English Premier League club 10 tundin muna match nga theu an khel to china hian Liverpool aya chetra an omlova Liverpool hi tundin muna English Premier League table chungber lu tu ni in an hnuaya hian team tra Arsenal Spurs Chelsea Manchester United Manchester City te ho an thathunga Liverpool hian khel nga tangin point som panga an mu a panina Arsenal in khel nga atangin tundin muna point som an mu meka pathumna Tottenham Hotspur in khel nga tangin point som bok mu in point rate mutu Chelsea chu parukna omin point sari mutu Manchester City chu pakuana omin point sari bok mutu Manchester United chu somle pakhatna an mek thung ani English Premier League game week 5 pick kartoping khel result hetiangani Liverpool chu antarlan ta kangin Everton chu Anfield ta anlo mi khwala 2-1 in hna an chang Liverpool tan Ryan Gravenberch le Hugo Ekitike ten goal khungin Everton tan Idrissa Gueye chuan goal a khung ve thunga hein khela hian Mo Salah chu man of the match tan than ani Brighton Hove Albion chuan an khel mual man thiam American Express Stadium Falmera Spurs an lo mi khuala team ni te goal ni ve pen ne tokin Brighton tan min ne le Ayeri ten goal khugin Spurs tan Richarlison chuan goal akhunga Brighton player Jan Paul chuan an lama ti lu palawangin team ni te goal ni ve pen anin ne tok Burnley chuan Nottingham Forest Taff Moor an lo mi khuala team ni te goal khat ve pen ne tokin Nico Williams le Jadon Anthony ten hein khela hian goal an khung ani West Ham United chuan London Stadium a Crystal Palace lo mi khualin mual nei tu West Ham lam hi 1-3 an tloma West Ham tan Gerard Bowen chuan goal khung ma se Crystal Palace tan Mateta le Tyreek Mitchell tan goal an khunga wangin point thum hlutak Crystal Palace in an hlo chuak Wolves Kelmuel Molineux Stadium a Leeds United an leng luta mi khwal huang taw Leeds in 3-1 in hna an chang
Leeds tan Calvert Lewin Anton Statsle no Ekafor ten goal khungin Ulstan Craigie chuan goal khung ve thung ani Manchester United chuan Old Trafford Chelsea lo mi khualin mual nei tu Manchester United tan Bruno Fernandes te Casemiro ten goal khungin Chelsea tan Chalobah chuan goal khunga point thum lu taklo chuanan goal ni Manchester United en du tok atula Hein khela hian red card awangin Robert Sanchez le Casemiro te no chuani in team ni ten hun tam jok chu som ve ni chungin an khel ani Fulham chuan an khel mual man thiama Brentford lo mi khwalin Craven Cottage sen khela hian 3-1 in Fulham in ne nan changa Iwabi Wilson te chuan goal khungin Damsgaard chuan Brentford tang goal khungin Damsgaard player Pinnock chuan an lamati lu wangin 3-1 in Fulham lamin ne na an chang Bournemouth le Newcastle United te in khela golum lovin anin ne toka Vitaly Stadium Bournemouth khelmuala in khela hian team ni te anin tiatlang le Sunderland chuan an khelmual man thiam Stadium of Light Aston Villa lo mi khualin Isidore le Maticas te gol khung mangin gol khat ve in team ni te anin thathen Kartop in khelzinga in khel nga even Lober Emirates Stadium in khela Arsenal chuan Erling Haaland a khelna Manchester City lo mi khualin Manchester City lam hian Erling Haaland mangin minute kuana leka masuaina goal khung ma se Arsenal tan super sub Gabriel Martinelli chuan goal rong khung vele taka wangin team ni te goal khat ve penanin ne to Arsenal manager Mikel Arteta chuan 4-3-3 mangin hetiang hian team arema goalkeeper Raya da in defender Laya Saliba le captain Gabriel te da Asira Timber le Calafiori te da ni in midfielder Merino Zubimendi le Declan Rice te ada a Tlarma Moiturin Madioke Goikores te Trossard te dalu an ni thung Pep Guardiola chuan 4-1-4-1 mangin tiang hian team adina goal veng tu Donnarumma da ni in defender Laya Gavardiol le Ruben Dias te dalu an ni a defender Sira O'Reilly le Kusanov te omin midfielder defensive Rodri da ni in amma hian Reisner le Bernardo Silva te da ni in Asira Jeremy Doku le Phil Foden ten oma Erling Haaland chu maltatir ani tun season English Premier League khel to china Erling Haaland chu goal khung lama ma ashwai fal nala Erling Haaland hi country theu angin mimal ang chuat goal khung thei bik ani miau awangin tun season a po hian ache thale pekhle match nga khel to tagin goal ru khungin Erling Haaland hian ama nai bertu ekiteke le Jadon Anthony te ain goal thumin goal a khung tam Trente pet goal tur siam saklama Jack Grealish su sangberin voili trente pet goal tur asiam sak to a goal chwalo na match nga berchu goalkeeper zinga chun Nick Pope ni in match nga an khel tangin match lia goal a chwalo ani Baltic Tamberero English Premier League bika Elliot Anderson ni in ani hian tun season a ball voizanga somthum panga te zet mai English Premier League match nga khel to china hian ball adek ani Mizoram Premier League kan en meka longtlai club MLS FC chuan I League club Chan Mari FC Aizol an ne a Karliam ta zirtop ni zana I League club Chan Mari FC an tlom tum hian Rajiv Gandhi Stadium zana in khel ni in Freddie Lorin Kiman injury time ma golom chun hi khungin chen na ngai lo rama longtlai club tran tu te a chen tira MLS tran tu te an pung sotang India tan rin pui le tluang itan fe chuak dona Hockey India chuan Indian Junior Women's Hockey Squad apuanga Australia rama fe chuak tura player ko zinga lal than tluangi le lal rin pui te antel In Elnei September ni somni paruga tronga October ni chungin National Hockey Center Canberra anidona India hian Australia junior team baka 12 chum team dangnen avain match nga an khel don ani India tlei rol te hi FIH Hockey Women's Junior World Cup sang ni somni panga khel turin anin buat sai meka tun truma an fe chu apo hi December Santiago Chile a tournament khel tur in buat sai nazingami ani
Lungleya tundin muna football in elna LDFA in division big in elna abuat sai chome ka tin Reliance buat sai mangin no pang league khel mup mup anibok badminton huang bi ka lunglei is badminton tournament khel zo cheni in October tha hian 3KP Zion unit 10 kum ni chung lo ting takan lo buat sai to akum thum na tan ziak fung invitation badminton tournament lo tling taka buat sai le antuma November tha high power committee buat sai in SPC Cup Mizoram Web badminton in elna buat sai tum anibok basketball a sub headquarter YML Lungle District Basketball Association Huai tu Tetrang Kopinan buat sai in basketball in elna YMA branch Big Tan buat sai anile don boka tin October tha hian volleyball in elna sub headquarters YMA Sports Committee te kal tanga buat sai anile don boka SPC nen Trang Kopin volleyball tournament hi YMA in elna tan hiam buat sai ani don ani